Pemirsa, punyo ati kejujuran yang tinggi, sepasang laki bini di Palembang nyerahke duit hasil temuannyo di jalan raya ke polisi. Aksi kebaikan sepasang laki bini ini viral di media sosial. Jadi sikok, jadi sikok, hei, Pak, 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 hei, kamu kerekam, hei. Mak inilah video viral pas sepasang laki bini ngamanke duit senilai 3,4 juta rupiah yang ditemuke di Jalan R Ryacudu, Kecamatan Seberang Ulu 1, Palembang, yang bakal jadi rebutan warga. Sepasang laki bini, Desi samo Beni ini dewek sengajo ngerekam aksi temuan duit senilai 3,4 juta rupiah tersebut biar idak diembek wong pas dirinyo nak ngamanke duit tersebut. Abis duit itu diamanke, dirinyo langsung ngebawa duit tersebut ke kantor polisi Polrestabes Palembang untuk diamanke besamo dompet dan KTP pemilik duit yang campak. Dari kartu tanda penduduk pemilik duit tersebut, diketahui duit itu merupoke duit punyo salah sikok warga yang benamo Ahmad Safei, warga Jalan KH Ashari, Kelurahan Tigo Empat Ulu, Gang Abadi, Kecamatan Seberang Ulu 1, Palembang. Ini dia kan bermotor depan mobil kami. Nah, kami di belakang dia. Pas nengok tu duit dompet campak, duitnya berhamburan gitu nah. Jadi kami pas kami punguti, ya ado yang nak ambek kan. Ya jangan, nak dibalikke, uji kami. Kita nak diambek, nak dibalikke. Kami balik ke sini. Oh, berapa jumlah duit itu? Kalau yang tadi tu pas dihitung 3.445. 25 ribu. Ya. Nah, kenapa kita punya inisiatif untuk mengembalikan uang itu? Ya, hak wong itu punya wong deh. Kasihan yang wong sepeser pun jangan sampai diambil gitu. Nah, sehari-harinya apa kita kerja? Apa? Sehari-hari kita apa? Pedagang. Pedagang, ya. Siap, tadi motor apa yang guna ke pas kita tahu? Nah, kalau motor tak tahu jenisnya, tapi pasti dia motor matic kayak tadi lah. Matic. Ah, cowok apa cewek yang bawa? Cowok. Cowok. Tadi ada KTP ya sama sini? Ada KTP, ada SIM. Mak ini duit sudah diterima oleh yang bersangkutan dengan didampingi bini samo anaknyo datangi SPKT Polrestabes Palembang dengan bawa kartu keluarga sebagai bukti kepunyoan duit tersebut. Suryadi, Pal TV. Apa? Dak telepon, eh?